Nos ta keha cu gobierno pasa tras e lomba di parlamento, pero no consulta cu gremionan tampoco. Awe sindicatonan a confirma nos cu nan no ta sa di net net nada. Anto mi ta puntra mi mes, ta den ki mundo nos ta bibando? Tempo cu ami tabata minister president, mi tabata consulta cu nan cada paso. Cada paso. Bo no por complace tur hende, pero bo ta consulta. Bo sa ki hende ta pensa. Esaki nan a bay echt manera ladron di anochi. Mi ta lamenta esey. Nos ta pidi tur hende pa firma, en bo no ta firma pa MEP, bo no ta firma pa Evelyn, bo ta firma pa Aruba. Paso e firma ta bo voz. Cu esaki, abo ta para pa bo derecho di wordo representa den parlamento. Mi ta ora mi ta bini ariba akinan, mi ta scucha. Anto imagina bo, minister Geoffrey Wever, cu ta hurista, e ta bisa, "No, pero ainda tin cu wordo trata den parlamento." No ta berdad. E no mester wordo trata den parlamento. E ley aki a bin parlamento bo djis pa parlamentarionan haci pregunta. Mescos nos haci pregunta riba presupuesto cu nos no haya contesta. Mescos nos haci pregunta hoy, no porque sin contesta nos tambe. E tratamento di e ley aki di HOFA y e debate y e cambionan y e votacion no ta tuma lugar na Aruba, ta tuma lugar na Hulanda, den parlamento hulandes. E prome Tweede Kamer, e Eerste Kamer. Y esey ta importante pa para ariba. Cu ora e minister, cu sa ley, ta pensa, "No, pero tin cu e parlamento ainda," ta gaña. E mester bin parlamento prome cu el bay di acuerdo, pa ora cu mocion nos por bisa si nos ta di acuerdo, of si nos no ta di acuerdo y kico nos kier pa nan cambia. Paso te ora ta e momento pa cambio. Ya awor ta laat caba. Pero Aruba tin un poder. Parlamento di Aruba tin un poder. Y esey ta pa para. Y percepcion di firma ta importante. Paso na momentonan aki tin un oportunidad, chance cu esnan ta sostene gobierno di AVP Futuro, tur ta na fabor. Tin un cu a indica cu no ta na fabor. Pero ainda no tin chesun cu ta na fabor. Nan no tin argumento, nan no conoce ley, nan no a studia documentonan. Ta djis papia cu loco, di cu Evelina mara nos, Evelina sirbi un plato, cu tur e ridiculez ey, pa evita pa nan bay studia e documentonan pa haya sa e berdad. Si nan keda ignorante asina, nan ta bay keda na fabor y sostene e gobierno y e ley ta pasa. Pero si un di nan tambalea, anto e ley no ta pasa. P'esey accion di firma aki, paso ora cu tin hopi fi miles di firma, ma tin awor cu nan caba, nan no por djis keda papia coi loco di plato cu a wordo sirbi caba, cos cu a wordo firma. Y mi ta bisa bo fara, no tin un rijkswet cu mi firma bou di dje. Mi ta reta tur esnan, cu ta papiando di mi firma bou di un rijkswet, pa mustra mi, cu no tin niun. Bo ta mi firma bou di hopi otro cos, carta, documento, acuerdo, pero no di rijkswet. Men tur e mentiranan aki, hendenan, mi ta pidi, mi ta urgi e pueblo di Aruba, no cay den e mentiranan aki. Di oposicion y nan medianan ta ligando nan, busca pa sa e berdad. Puntra bo mes, di con, si nan ta haya cu cos ta asina bon, di con nan no ta pronkia cu e plumanan aki. Paso nan ta pronkia cu pluma di nos gobierno riba tur cos. Nan ta pronkia cu surplus cu ta Xiomara a crea, pero nan ta hasi maneta di nan. Awo asa nan ta bay, nan ta bisa esey ta prosperidad cu nan ta bay comparti. Paso Xiomara traha riba surplus. Nan ta pronkia cu turismo ta bayendo bon, pober Wendrick Cecilia nunca traha den su bida. Con e por bay bisa cu ta el a crea e progreso di turismo? No, ta danki su trabou. Bo ta wak Gerlin Cruz ta bishita veld, ta papia di turf y di yerba artificial en di hasi tur esey. Ke men, bo ta weten cu ora cu ta cosnan cu ta combini nan, nan ta pronkia cu nos plumanan sin ningun ripara. Anto awor cu ta esaki cu ta abo hacié, abo firmé, abo mandé, anto awor cu bisa no ta Evelyn, mi ta, basta ta bira un poco ya infantil caba di ta sconde bou di saya di MEP. E cos aki mester caba.